Tere! Nyt olen meunut Pakamäki tää. Päätökin 4.12 ja siin siis Jumala lausun nimon. Ihmiset selles maailmas ihaltavat etuusis tulemustakaa tekemustes. Ja setettu nad kumartavat siis poolimaleet. Ja muidugi inimesed saavad ruttu tulemusi. Tulemustega tegude tegemisel siin maailmas. Ja. Et on suur mitarusaamine, suur valesti mõistmine siis nende jumalate, poolimalate või jumalaste kohta siin materiaalis maailmas. Ja mehed, kellel on vähem intelligentsust, kes ei ole nii targad, kuigi nad saavad siin maailmas läbi, saavad, on, ja, kui siis suured õpetlased või, no kõige haridusega näiteks. Ja nad võtavad neid poolimaleid ja jumalusei kui erinevaid jumala kujusid, et see on otsane jumala kuju nende mõnest. Aga tegelikult nüüd need jumalused ja poolimaleid ei ole jumala erinev kujud, aga need on jumala osa, kes nagu ja jumala osakese kandjad. Nad ei ole otsustas jumala avatarid. Et jumal on üks, aga jumala osakas on seda palju. Kõik igas asjas on hing või jumala osakas. Ja veel nad ütlevad, Nitya Nityana, jumal on üks. Isvara Parama Krishna. Kõrgeim, ülim jumal on üks. Krishna. Ja poolimaletel jumalastel on siis neil on antud erinevad jõud. Ja nad saavad sinna materiaalis maailmas hakkama ja juhivad seda materiaalis maailma. Poolimalt on elus olendid niitsinem ja erinevates, eritavates astmetes jõududega, materiaalist jõududega. Ja need ei saa olla võrdsed siis ülimajumalaga, Narayana, Vishnu, Krishnaga. Ükskõik, kes arvab siis, et jumal ja poolimalad jumalused, need on samal tasandil siis, et need on võrdsed, kes nii arvab, seda kutsutakse ateistiks või pasandiks. Isegi kõige suuremad poolimalad, nagu näiteks Brahma ja Shiva, need ei saa võrrelda ülima ja kõrgema jumalaga. Tegelikult siis sellised poolimalad, nagu Brahma ja Shiva, need kumardavad jumalad. Shiva virin sinut. Ja siiski kummas kombel seal on palju inimestest juhte ja inimesi, keda siis kummardavad erinevad teised rumalad inimesed. Siis nad on saanud valesti aru. Liigi toimimist ja. Et on olemas siis võimsalt inimesed või poolimalad materiaalis maailmas. Aga Narayana, Vishnu, Krishna ja see kõrgeim jumale ülim isiksus, et neile kuulu siia maailma. Tema on kõrgemal kui see materiaalis maailm või transcendentaalne selle materiaalis maailm suhtes. Isegi Sripada Sankarakarja impersonalistide juht selgitab, et Narayana või Krishna on üle selle materiaalse loomingu. Ja siiski rumalad inimesed, kummardavad need poolimalad, seda tahavad kohased tulemused. Nad saavad need tulemused, aga nad ei tea, need tulemused on ajutised ja need on
ongi mõeldud või on mõeldud siis vähem tarkadele inimestele. Ja hea ja tark inimene on siis Krishna teaduses. Teil ei ole vaja neid kumelisi pooljumalad mingi kiire rahulolu saamiseks kummardada. Materiaalse maailma pooljumalad ja samuti nende kummardajad kaovad siis kui materiaalne maailm kaob. Ja need asjad, mis pooljumaletel on materiaalis maailmas, need on materiaalsed ja ajutised. Et nii materiaalse maailma kui nende asukad, kaasa arvatud pooljumalet ja nende kummardajad, see on nagu mullid siin kosmilises ookeanis. Ja selles maailmas inimeskond siis ihaldab raevunult neid ajutisi asju. Noh, näiteks, et saad maad omada või saad peret omada või igast erinevaid nauditavaid asju. Et me oleme nagu hullud nende asjade järgi. Ja neid asju saada, siis inimesed isegi kummardavad pooljumalaid või võimsaid inimesi siis inimeskonnas. Kahjumane. Ja kui keegi inimene saab siis valitsuses mingi hea töö või selle seedet läbi, et ta kummardab mingi poliitilist liidrit, siis ta arvab, et ta on saanud mille käest teada. Et nad kõik siis on alati nimelt seotud nende suurte liidrite ja suurte asjapulkadega selleks, et saada ajutise neid hüvesid. Ja nad tõesti saavad neid hüvesid. Materiaalsed hüvesid. Et sellised rumalad inimesed, nad ei ole huvitatud Krishna teadusest. Mis oleks igavene lahendus siis selle materiaalse eksistentsi probleemidele ja muredele. Nad on kõik meelte rahuldamise järgi jooksevad. Ja saada natuke isegi oma meeli rahuldada, siis kummardavad erinevalt elusolendid, keda kutsutakse pooljumaladaks. No jumalased on ilusamine öeldud, on ju. Aga jumalase võib tähendada ka jumala enda, see väiksed armsed vormene. Aga pooljumalad on siis see, mida mitte teha. Ja siin selles värsi, selles kommentaarides on siis Shiva ja Brahma on pooljumalad olnud, siis mitte siin minna on. Aga mõnest teises kohas neile viidatakse, kui siis jumala otsese kujule minutad. Ja see on, mida me parasega õppima, mida me teha. Et inimene kindlasti ei peaks hakkama Shivaks. Et Krishna see armastav kuju on südames. Et me ei pea seda võimudega tagaema. Et see värs ütlebki, et inimesed on arva siis huvitatud Krishna teadusest. Need on enamasti huvitatud siis materiaalset naudingust. Ja see teed on nad kummardavad siis mõnda võimsat elusolendit. Kes nad siis arvad, et annab neile selle materiaalse naudingu, siis nad saavadki selle kiire ajutise tulemuse või hüve. Enda. Me peaks tegelikult olema mingi kannatliku pikaajalise mingi see hea igavikul eesmärgi järele. No mingi see eesmärgi tugevust näiteks või midagi sellest. Et me ei pea siin need valesid asjad tagaema. Okei, ja see oli siis Bhagavad Gita 4.12.